Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ пиналъёсты нырысетӥ классэ гожтон кутскиз. Азьвыл сямен черодъёс ӧй вал, котькуд школа гожтӥськон дырез ачиз юнматӥз. Ӟечлыкезъя уг висъясько. Эндопротезъёс, пинь эмъянын но хирургиын кулэ луись тӥрлык лэсьтозы Глазкарысь механикая Чупчи заводын. Нош ӵуказе бадӟым удмурт диктант. Туэ нырысьсэ акцие пыриськыны мылкыд каризы «Айкай» театрысь артистъёс. Ижкарысь Эшъяськон юртын удмурт мемъёслы сӥзем нырысетӥ адӟытон ортчиз. Выставка радъясьёсты но маин паймытӥз, вералом. Туннэ Удмуртиын пиналъёсты нырысетӥ классэ гожтон кутскиз. Котькуд школа заявлениосты кутон дырез ачиз юнматӥз. Кылсярысь, Ижкарысь 56-тӥ лицейын куриськонъёсты люканы кутскизы 11 часысен. Но черод со бадӟым ӧй вал ке но, татын люкаськиз вазь ӵукнаысен ик. Таӵе ик югдур вал туннэ ваньмаз сямен Ижысь школаосын. Уго дышетонъя элькун министерствоын но кар управлениын азьвыл ик пусйизы: анай-атайёслы шугъяськыны муг ӧвӧл, вань пиналъёс школаосы интыямын луозы. Более 10 тысяч первоклассников мы ожидаем, а все первоклассники найдут своё место за партой в городе Ижевске. 340 первых классов мы открываем. Дополнительно будут открыты ещё семь дополнительных классов к 1 сентября. Тодады вайтом, туннэ школае гожтӥськонлэн нырысетӥ тулкымез кутскиз, со 30-тӥ инвожоозь кыстӥськоз. Та вакыт улон интыя юнматэм дышетсконние но лицейёсы куриськон сётыны луэ. Нош 6-тӥ пӧсьтолэзьысен интыоссы буш кылизы ке, школаосы заявлениосты кутозы пропискаез чаклатэк. Удмуртиысь уж сётӥсьёслы 360 миллион манет коньдон висъямын луоз, ивортэмын вал туннэ Элькун тӧролэн муниципалитет кивалтӥсьёсын кенешоназ. Калыкез уже интыянэн тодматӥз вице-премьер Татьяна Чуракова. Со ик валэктӥз: федерал центрысь висъяськись уксё мерлыко ужъёсты радъяны, калыкез огдырлы уже интыяны но ужасьлы ватсаса тодон-валан сётыны кутӥськоз. Озьы ик уж сётӥсьёс мерлыко страхование фонд пыр компенсаци но страховой взносъёс басьтыны быгатозы. Вань ужрадъёсъя 50 сюрс адямилы юрттэт сётыны луоз. Висъям коньдонлэн быдӟалаез 500 миллион манетлэсь тросгес. Мукетыз федерал центрысь вуэм юрттэт эмъюмъёслы коньдонэн герӟаськемын. Уксёлэн быдӟалаез 2 миллиард манет. Со уксё юрттоз препаратъёсын резерв кылдытыны, пусйиз ОМС фондлэн интыысь кивалтӥсез Тимур Валеев. Эмъюмъёс сяна басьтэмын луоз эмоборудование лабораториослы, кулэ луись реактивъёс но хими суретъёс, эмъюрттэт сётыны кулэ луись тӥрлык но. Оглом туэ элькунмы эмстрахование фонд пыр ваньзэ-вылзэ 23,5 миллиард манет басьтоз. Нош Глазкарын эндопротезъёс, пинь эмъянын но хирургиын кулэ луись тӥрлык басьтозы. Татысь механикая Чупчи заводлэн валтӥсь ӧрыз — атомной промышленность, уже куто титанэз. Ӵапак со ик кутӥське эм удысысь тӥрлыкын но. Завод хирургилы, стоматологилы кык ар талэсь азьло продукци лэсьтыны кутскиз ни вал, но рыноке паськыт потыны ӧз быгаты. Со вакыт кулэяськонэз быдэсак ворсаз кунсьӧр предприятиослэн продукцизы. Нош табере заводлэн азинскыны луонлыкез кылдӥз. Соин ӵош клиникая элькун больницаын пусъё: дорамы лэсьтэм эндопротезъёс ӟечлыксыя кунсьӧр предприятиосын поттэмъёсызлэсь номырин пӧртэм уг луо. Туннэысен мерлыко пенсиос 8,6 процентлы будо. Кунын та воштӥськонъёсты ас вылазы 4 миллион манетлэсь ятыр адямиос шӧдозы. Удмуртиын 43 сюрс мурт. Вераны кулэ, мерлыко пенсиос тырисько кыӵе ке мугъёсын ужан стажзы тырмымтэ муртъёслы. Озьы индексациез ортчем бере соослэн басьтоно коньдонзы 11 436 манет луоз. Озьы ик пенсизы йылоз ӧлексы пиналъёслэн но пичи дырысенызы сӧсыр лыдъяськись нырысетӥ группаысь адямиослэн. Соослы чаклам тырон 17 374 манет юнматӥськоз. Нош нырысетӥ группаысь ӧлексыослэн но пичи дырысенызы сӧсыр лыдъяськись кыкетӥ группаысь муртъёслэн пенсизы 14 479 манет луоз. Ижкарысь Донецк но Луганск карын элькунъёсын улӥсьёслы юрттэт люканъя огъя инты усьтӥськиз. Табере дӥськут, сиён-юон люкало «Поддержка» элькун ӵектослэн штабаз. Та нуналъёсы отчы 350 килограмм юрттэт вайизы. Сое ас мылкыдчиослэн ресурс центрзы люказ. Юрттэт пӧлын кема возиськись сиён, та вакытлы тупась дӥсь, пыдкук. Кулэяськон вань, нылпи дӥськутлы верало волонтёръёс. Со сяна кулэ книгаос, гожъяськон, суредаськон тӥрлык. Удмуртиысь юрттэтэн кыкетӥез автомашина сюрес вылэ потоз вуоно арняе. Но гуманитарной юрттэт люкан азьланьтӥськоз на. Воткинскын тылпу кысӥсьёслэн огъя Россиысь ӵошатсконъёссы ортчизы. Вожвылъяськизы 13 улосъёсысь 400 пала спасательёс. Вормисьёс асьсэлы дунне чемпионатэ сюрес усьтӥзы. Тылпу кысон тубат кузя, вылӥ этаже, вакчи дыр куспын тубон ӵошатсконъёслэн тужгес но шугез но соин ӵош синэз кыскись люкетэз луэ. Огъя Россиысь ӵошатсконъёс Воткинскысь тылпу кысӥсьёслы дасянъя дышетскон но тренировка ортчытъян центрын радъяськизы. Нырысетӥ луиз Москва улосысь Никита Попов. Вормонлы матын вал Удмуртиысь Вячеслав Стрелков. Со дунне чемпионатлэн азвесь призёрез луэ, но люкетӥз янгыш. Почти всё получилось, кроме того, что немножко выехала лестница на втором этаже, и так бы всё было бы замечательно. В техническом плане, да. И получается, что небольшой срыв идёт. Участие в этих соревнованиях мне даёт то, что мы идём вперёд, и что команда Удмуртии, она существует и двигается вперёд. Что мы одна команда. Воткинскын ортчем вожвылъяськон тылпу кысӥсьёс пӧлын тужгес бадӟым йӧскалык ӵошатскон луэ. Туэ Удмуртие 13 улосъёсысь 400 пала спасательёс вуизы. Та юрттэ пожарен ӟеч ужаны. Ми пыжалӥськом ке, навык, реакция, соображение, всё яран луэ. А куке пожаре мынӥськод ни дак, со всё навык надо ӟепад ни. Огъя Россиын луэм ӵошатсконъёсты Удмуртиын ортчытон со элькунын пожарно-спасательной спортэз азинтэмлы вылӥ дунъет луэ. Со понна татын вань луонлыкъёс кылдытэмын, спасательёслы гинэ ӧвӧл, пиналъёслы но. Татын ужам вань манежез, школьникъёс татын Воткинский карысь и Ижкарысь но, Чайковскийысь татчы курисько ми доры та комплексэ. Ми ваньзэс лэзиськом, татын ваньмызлы инты тырмоз, и ваньзэс татын ми дасялом азьланяз чемпионъёс асьме Россиын но и чемпионат мираосын но. Ватсалом, ӵошатсконын вормисьёс дунне чемпионатэ пыриськозы. Со сӥзьыл Узбекистанын ортчоз. Лена Слесарева, Дмитрий Вороновнин, Павел Яскин, «Иворъёс». Нош ӵуказе вань мылкыд карисьёс «Удмурт диктант» гожтозы. Акция 11-тӥзэ радъяське. Котьку сямен диктантэз гожтыны луэ пӧртэм амалъёсъя: кылдытэм площадкаосын огазе люкаськыса, радиоез кылзыса но телевизорез учкыса. Чапак та аспӧртэмлыкез луэ бадӟым удмурт диктантлэн. Мукет та выллем акциос таӵе турлы амалъёс ӵектыны уг быгато на. Арлы быдэ сямен удмурт кылын гожъяськемзэс тросгес калык эскере. Туэ нырысьсэ акцие пыриськыны мылкыд каризы «Айкай» театрысь артистъёс но. «Айкай» театр понна пӧсь вакыт, артистъёс бадӟым концертсылы дасясько. Но репетициоссы вискын киязы книгаос куто, озьы удмурт кылъя правилоосты тодазы ваё, бадӟым удмурт диктант акцилы дасясько. Школаын умой тодӥсько вал удмурт кылэз но, литератураез но, туж яраса дышетӥ мон сое. Дополнительно трос соин выри. Конечно, ньыльлы но витьлы гинэ дышетскиз Славик. Школаын диктантъёссэ ньыльлы но витьлы гожъялляз фольклор кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театрлэн кивалтӥсез но. Пётр Данилов пичи дыръяз яратэ вал дышетӥсь луыса шудыны, вынъёссэ диктант гожъятылӥз. Туж шумпотэ вал соослэн янгышъёссылы, соосты сюлмысьтыз ик горд пастаен тупатъяз. Нош гожтозы ачиз диктантэз янгышъёстэк, вераны шугъяське, уго уноез правилоос вунэмын ни, но диалектология удысын шугъяськонъёс уз кылдэ, шуэ. Милемлы туж кулэ лыко уж удмурт диалектология. Тани репертуар лэсьтон ужамы, шуом, ведь пӧртэм регионъёсысь улӥсь удмуртъёслэсь кырӟан кылъёссэс люкан уж, сое шонер чузъяськытыны, шонер быдэсъяны, ми сое туж эскериськом, тунсыко кариськом но бадӟым саклык висъяськом асьме ужамы. Бадӟым удмурт диктант акцие пыриськыны луонлыкъёс туэ паськытэсь, со онлайн но офлайн. Каръёсын, каргуртъёсын но гуртъёсын площадкаосы лыктыса, озьы ик телевизорез учкыса но радиоез кылзыса. «Удмуртия» телеканаллэн меӵак эфираз Пётр Даниловен ӵош удмурт диктант гожтоз Светлана Зубкова. Элькунысь дано артисткалэн школаын кык но куинь пусъёс басьямез ӧй вал, котьку но адӟем карымон тыршыса дышетскиз. Али со ужаз но юрттэ, выль кырӟанъёслэсь кылъёссэ со капчиен дышетэ. Диктантэз чурыт ньыльлы гожто, оске Светлана. Таиз 11-тӥез ни, и мон пайми, малы мон уг гожтӥськы со диктантэз шуыса. 11 ар дышетскемын ук, анай кылэз дышетэмын, и сое копак вунэтыны уг луы. Соин ик мыным аслым туж тунсыко, кызьы мон сое туннэ нуналлы гожто. Диктантэз радио пыр гожтыны дасясько Юкаменск ёросысь Вукогуртын улӥсьёс но. Светлана Арасланова арысь аре та акцие пыриське. Диктант гожтыны нимысьтыз уг дасяськы, дышетскон вакытъёсысьтыз йыраз кылем тодон-валанъёсыз юртто на, вера со. Мыным со юн интересно. Быгатӥсько на мон гожъяськыны, грамота кӧня ке вань на вал шуса, озьы утёно шуса. Одӥг пол гожтӥ мон сое, и мынам кӧня ке около 80, наверно, вал баллэ. И мон давай опять снова гожъяны кутски. Сэре уг ни гожъя собере. 50 баллэсь вуи ке. Пока выше дак гожъясько валан дак. Диктантэз гожтыны быгато вань мылкыд карисьёс. Ижкарын 10 площадкаос ужалозы. Озьы ик ньыль каръёсын но 23 ёросъёсын диктант гожъянъя нимысьтыз интыос радъямын. Тужгес но трос площадкаос усьтэмын луозы Дэри ёросын, 20-лэсь уно. Диктантэз гожтон интыосты пыр-почгес тодыны луоз йӧскалык политикая элькун министерстволэн сайтысьтыз. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Басмалэсь, кагазлэсь, куролэсь пулэсь пӧртэм амалъёсын быдэстэм мунёосты адӟыны луоз Дэбес ёрос Лыдӟет юртын. Отын киужъёсын конкурс-адӟытон радъязы. Выль ар «Год культурного наследия» шуыса. Солы сӥзьыса милям библиотекаын ялэмын вал конкурс «Тропинками мастерства». Та конкурс возьматэ пиналъёслэсь пайдалыксэс, быгатонлыксэс, и пыртэмын татчы не только мунёос, но и пӧртэм техникаен лэсьтэм ужъёс. Киужъёсъя вожвылъяськонэ пырисько 15-ысен 21 аресозь нылпиос но егитъёс. Со Дэбес ёросысь искусствоосъя школаын, творчествоя центрын но политехникумын дышетскисьёс. Адӟытонын 30-лэсь уно киужъёсын тодматскыны луэ. Озьы ик Лыдӟет юртын Дэбес ёросысь кибашлы ӧнерчилэн Татьяна Перевозчиковалэн мунёосыныз адӟытон ужа. Быгатӥсь нылкышнолэн киосыныз вурем мунёос пӧртэм амалъёсын быдэстэмын. Одӥгез зернушка ю-тысен тырмытэмын, мукетъёсыз ческыт зыно турынъёсын, куинетӥосызлэн гурысь пень. Удмурт кылэз азинтонын тунсыко но ужась амал. Ижкарысь Эшъяськон юртын удмурт мемъёслы сӥзем нырысетӥ адӟытон ортчиз. Выставка радъясьёсты но паймытӥз. Маин? Татьяна Трофимова вералоз. Вот этот мем, который появился, стал очень популярен в эпоху карантина. Зэмзэ но, вотэс бамын дырзэс ортчытӥсьёс пӧлын паськыт вӧлмем мемез тодӥсез ӧвӧл дыр. Со туннэ но улэ, но котьку выль пуштросэн тырме. Мемъёс серем пыр кыӵе ке учыр яке мылкыд сярысь верало. Нош «Удмурто мем» адӟытонэз радъясьёс чакламъя, та амал удмурт кылэз азинтонын но инты басьтэ. Кылдӥз сыӵе валатон, мемология, меметика нималозы. Кызьы адӟиськом, университетъёсын дышетӥсьёс, преподавательёс соя лекция но лыдӟо, со пыремын ни фольклоре, со луэмын ни фольклор шуыса. И татын мон адӟисько удмурт кыллэсь азинскемзэ нырысь. Кылдыло ке мемъёс, удмурт кыл пыриське ке туала выль ӧръёсы, жанръёсы, озьыен со возьматэ удмурт кыл азинске шуыса, улэ шуыса. Удмурт кылын мемъёс нырысь ик «Даур ТВ» огинлэн ужез улсын вӧлмыны кутскизы. Озьы малпан кылдӥз мемъёсын конкурс ялыны. Котьку весяк улӥсь темаос отын, кызьы куазь сярысь, арлыдоос, пиналъёс сярысь, но милям маин именно висъяське удмурт кылын мемъёс, отын самой сыӵе тужгес но вӧлмо мемъёс удмурт кыл сярысь. Кин кызьы минчо яке мунчо шуэ шуыса, то есть и калыклы, зэмзэ вераса, со тунсыко, диалектъёс, кыӵе ке но говоръёс, и соос комментариос но гожъяло тросгес. Адӟытонэз радъясьёс люкаськем удмурт мемъёслы асьсэос но паймизы. Чакланъёссы вал 80 пала ужъёс вуозы шуыса. Нырысетӥ выставка 200-лэсь ятыр мемъёсын тырмиз. Тужгес тунсыко луиз со интернетын мемъёс пӧлын дырзэс ортчытӥсьёслы, егитъёслы но школаосын дышетскисьёслы. Со туж али, ну, ӟуч сямен шуом, соответствует современным реалиям. Туала шӧмо со али. Малы ке шуоно, нылпиос малпало, куддыръя соос малпасько нош мемъёсын, соослы капчигес мемъёсын, суредъёсын мае ке но возьматыны, чем бадӟым-бадӟым текстъёсын мар ке но валэктыны. И ми шумпотыса нылпиосын татчы лыктӥмы. «Даур ТВ-лэн» конкурсэзлы йылпумъянъёсъя, тужгес устоен ялэмын Ваня Кирилловлэн «Лобӟик-демотиваторез». Солэсь ужзэ университетысь дышетӥсьёс но нимысьтыз пусйизы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ни ик дышем дыре. Ӟеч луэ.